Well, Táimid I Mali Lee, Congress of Gorchin Tagura, áit Chonny W.B. Yeats. Agus is bral an ghuiltas an seo hanacht, mar tá I bhór cultúr a rin. Is mise rina na galón spáil mise de Yeats Tourbel Lee Society agus táin an áhas orm go bhfuil an ihe seo arsúil san áit ionach seo hanacht. Beg ceol a gwen, bosca ceol, beg violin do áránní ag teacht, beg dausa a gwen, agus té, cupán té, agus craic.